Nyob zoo yom, kuv qhia nej los mus kov lub app ntawm no na, kov lub app ua tau nyiaj yom. Ua ntej nej cov Hmoob Nyab Laj nej tias nej yuav los nkag thiab seb puas tau rho tau nyiaj yom. Kuv tsis paub, kuv tsis nyob hauv nej teb chaws ces kuv tsis paub tias nej ua, nej muaj lub tha na kha los yog tias lub uas ib yam lawv hais tias lub tua nyiaj na yom, lub tua nyiaj nws zoo li cas na yom. Ua ntej kuv los qhia nej ntawd cia peb mus saib seb puas muaj nej lub, luaj nej seb puas muaj nej lub tha na kha zoo ib yam li ntawd na. Ces peb mus nkag rau ntawm peb lub app ntawm no yom, lub no na. Lub app ntawm no kuj hnov ib txhia tias cov nyob sab Nyab Laj ua laib thiab no na, tab sis mas vim tias nws qhov kev rho nyiaj yom, nws zoo li tsis paub tias nej sab Nyab Laj puas muaj cov tha na kha ntawm no na yom. Ces luaj mus rau kab no yom. Tsis yog, luaj mus rau kab no. Peb luaj rau qhov no yom, qhov no yog qhov nrov npas xis na. Tha na kha yom, tam sim no ces luaj rau ntawm no na. Ok, tam sim no yom, tha na kha nyob rau pab theb laus no yom. Tha na kha luaj rau pab theb laus no yom, nws muaj yam no thiab cov neeg txawv teb chaws yom, lawv siv cov no yom. Lub no thiab lub no, lub no mas kuv yeej paub tias Nplog lawm, ho lub no thiab lub ntawm no. Hais txog luaj ntau ntau yam na, ib co yog cov no thiab na, cov no los rau lub hauv no na. Kuv tsis paub tias nej sab Nyab Laj nej puas siv luaj txog lub ntawm no xwb lauj. Yog tias nej siv tau lub ntawm no ces nej xam maj thuam nyiaj tau ib yam nkaus li na. Yog tias nej sab Nyab Laj nws muaj cov npas xis no na yom, muaj lub npas xis li lub no na yom. Muaj lub npas xis li lub no ces yeej thuam tau na. Teb chaws Nplog no mas raws li kuv pom mas lub no mas tsis tshua muaj. Lub no mas kuv tsis paub tias puas muaj neeg siv xwb yom, tab sis mas lub no mas nej sab Nyab Laj seb puas yog cov no xwb yom. Yog tias yog no ces nej xam maj siv los mus ua peb lub app no loos peev thiab nqis peev mus ua thiab xam maj thuam nyiaj tau tib yam nkaus li na. Hais txog ntawm clip video kuv qhia rau nej no yom, es kom nej cov Hmoob Nyab Laj nej mus saib nej cov npas xis na yom. Nej mus saib nej cov npas xis seb nws puas ho sib thoob na, puas muaj cov no na. Yog muaj cov no ces nej xam maj thuam nyiaj tau hauv lub app no ib yam nkaus li thiab. Yog tias nej muaj cov no lawm no ces vib thi thuam nej txhob txhawj yom, nej hu ncaj nraim rau kuv, kuv yuav qhia nej sem nab cos tib si, qhia rau nej mus thuam kom tau nyiaj ib yam li uas peb ua nyob rau peb sab laus no thiab na.